Kamu pasti belum tahu fakta unik ini, jerapah ternyata nggak bisa batuk. Iya, hewan setinggi ini hampir mustahil buat batuk karena leher jerapah yang super panjang mengganggu refleks batuk. Saluran udara mereka tidak bisa menciptakan tekanan kuat untuk batuk seperti mamalia lain. Bahkan saat sakit pun, jerapah jarang sekali menunjukkan gejala batuk, beda dengan hewan lain. Jadi jangan heran, tubuh jerapah itu unik banget. Bahkan soal batuk, mau fakta hewan aneh lainnya? Komen dan like.